Marius. Mie freit daut, hia vondoag wada to sennen. Un wada soon scheena Morjen, es fein schwool, nich? Well, mol seenen, waut Gott vondoag fa ons haft derch sien Wuat. Jo, mie freit daut, hia to sennen, un mie freit daut uk soon scheena Morjen es wie haben. Wan een bät kola wia jewast, wudd mie noch dolla jefreit haben, oba mie freit dit mau rajcht. Wie haben de Varsch, waut wie ons Bulletin vondoag haben, es de Varsch, waut ekj fa Tekst jewält haud, daut es de Johanes 15, Varsch 11. Un wan wie de ieeschte vea Bieekja em Nieen Testament derchläsen, dan de Evangeliumsbieekja, wua daut gaunz mieeschte von Leew beschräwen es, ooda nich Leew, von Freid, wua wie ons freien kjennen, es en Johanes de 15., 16. un 17. Kapitel. Dee dree Kapitels haben daut gaunz mieeschte beschräwen, wäajen waut wie sellen fa eene Freid haben. Un dis Varsch 11, dee sajcht, dit es, na, nu, wie kjennen hia verop gonen, wua wie bie de 11. aunfangen. Ekj hab junt dit jesajcht, daut miene Freid en junt bliewen mucht un daut jie junt gaunz freien kjennen. Opp Enjlisch sajcht daut, daut wie, onse Freid kaun gaunz voll sennen. See, wan, aus ekj dit hia een bät studieren deed, doa wia een Schoolliera, wia en de States irjentwua en University. Foaken haud hee een Test fa siene Students, wan dee Späa doa wia, dan, wan hee waut wudd, irjentwua waut väabrinjen, lieren, waut wichtich wia, hee säd nich, nu horch dolla no dit, hee säd nich, oh, dit woat opp dän Test, dan haud hee met sien Foot aul een poa Mol. Un dan wisten see, hey, dit woat wichtich sennen, waut hee nu woat sajen, dit woat opp dän Test sennen, ooda waut, nu sell wie jescheit horchen. Un een bät soo feeld ekj mie daut, aus ekj dit äwaläsen deed. Dit es wichtich, wan wie dise Varsch äwaläsen doonen, wan Jesus sajcht daut, daut siene Freid en ons bliewen mucht. Wie foaken, wie aus Christen, besonda wie Dietsche, wie haben daut ea noch soo, daut wie foaken wäajen aule Sorten Uasoaken gonen wie rom met langet Jesecht. Un ons Freid, daut es goot to seenen von buten, daut wie eene Freid haben von Jesus aun ons. Un aus ekj dise Varsch läsen deed, docht ekj soo, hia es waut Besondret bie, daut wie nich brucken bloos ons freien ut ons selfst, ooda daut wie selfst motten seenen schaftich to sennen, oba daut wie werkjlich kjennen, soo aus hee hia sajcht, hee haft ons dit jesajcht, daut siene Freid, Jesus siene Freid en ons bliewen mucht. Un daut onse Freid, daut wie ons gaunz freien kjennen. Oba wan wie aun dee Varsch denkjen, dan, dit es eene Vespräakjunk, waut hee hia haft. Soo, wuarom haft hee ons dit vesproaken? Wan wie dit wellen seenen, wuarom hee ons dise Varsch jeschräwen haft, dan mott wie trigjgonen, bie de ieeschte Varsch aunfangen en dit Kapitel. Om to seenen, wuarom haft hee ons dit vesproaken, daut siene Freid en ons bliewen mucht. En de ieeschte Varsch fangt hee aun, sajcht hee: Ekj sie de rajchte Wienstud, un mien Voda es de Wiengoadna. Aule Ranken aun mie, dee nich Frucht droagen, schnitt hee auf. Oba aule Ranken, dee doa Frucht droagen, reinicht hee, daut dee mea Frucht brinjen kjennen. Jie sent aul derch daut Wuat jereinicht, daut ekj junt jerät hab. Blieft en mie un ekj woa en junt bliewen. Soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan dee nich aun de Wienstud blift, soo kjenn jie uk nich Frucht brinjen, wan jie nich en mie bliewen. Ekj sie de Wienstud un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen. Wäa nich en mie blift, dee woat soo aus eene Rank wajchjeschmäten, de wajchjeschmätene Rank vedrieecht, dan woat dee oppjesaumelt un em Fia jeschmäten un vebrent. Wan jie en mie bliewen un miene Wieed en junt bliewen, dan froacht no waut jie wellen un junt woat daut jejäft woaren. Mien Voda woat doaderch jeieet, wan jie väl Frucht brinjen un miene Jinja woaren. Soo, ekj hab hia en de ieeschte acht Varschen, dit wia een bät, fa mie es dit wia een bät een Rezapt. Grootet Rezaptbuak, nu hab wie hia wada waut Varschen, wua ons daut Rezapt jeft, woo wie kjennen werkjlich Fräd haben en ons Läwen. Oba nich bloos, woo wie ons selfst kjennen freien, wan waut Goodet passieet ooda soo, oba wie kjennen werkjlich Jesus siene Fräd en ons haben. Un hia sajcht hee, et es nich jenuach bloos, daut wie een Gloowen haben aun am. Daut es aul fein, wan wie een Gloowen haben aun am. Oba hee sajcht, soone Rank, waut nich Frucht droagen deit, woat aufjeschnäden un dee vedrieecht, un dan woat dee toopjesaumelt un em Fia jeschmäten. Oba soone, waut de Frucht droagen, soone reinicht hee, soo daut dee noch mea Frucht kaun brinjen. Wie deeden, aus ekj noch een bät jinja wia, deed wie de eene Winta, wie veleicht aul dicht aum Farjoa, deed wie Aupelbeem uttausten. Un soo dit Väabilt hia, daut moakt noch väl Sense to mie, wan ekj dan denkj, daut wan wie een Aupelboom dan uttausten, de Asta, waut aum wausen doonen, waut dee nich Frucht droagen, dee nanen sikj suckers. Dee doonen bloos aule Krauft ut dän Boom rutsuagen un dan wausen dee jlikj no Hecht un huach un jäwen groote Asta, oba dee droagen kjeene Frucht. Un wan eena doa jeit dän Boom aul dee Asta aufschnieden, waut dee nich Frucht droagen doonen, dan dee Asta, waut dan de Frucht droagen, dee kjrieen dan soo väl mea Krauft aun sikj, daut dee soo väl bätre Arnt jäwen, soo väl bätre Frucht. Soo, wan wie hia soo kjikjen, dan, daut es de tweede Varsch, sajen daut dee Rank, waut de Frucht droagen, Gott, hee es de Wiengoadna, hee kjemt dan un reinicht dee Ranken, waut doa Frucht droagen doonen. Aul daut aundre, waut bloos de Krauft nämen deit, kjemt hee rom un schnitt dee aula auf, soo daut wie kjennen werkjlich dee Asta, dee Ranken, waut de Frucht droagen, dee kjennen goot Frucht droagen. Soo, mie wia daut Bilt doano kloa, aus ekj dan denkj, daut wie een Aupelboom es krakjt soo, wan dee groota Boom, un daut es een groota, groota, stoakja Boom. Oba dee Ranken, ooda dee Asta, waut bloos jlikj no Hecht wausen, dee suckers, daut loten sikj fa eene stoakje Asta. Oba dee droagen kjeene Frucht. Un wan hee daut aula haft aufjeschnäden un dee Boom haft rein jemoakt, en dän Farjoa, wan dee aul aunfangt to blieejen un daut es väl jesunda, kaun hee väl bäta Frucht droagen, aus waut dee verhäa haud kunt. Wan hee kjemt aule Krauft un aule Energie, waut de Boom sikj nämen deit von ut de Ieed un soo, un de Sonn, daut jeit dan meist aula bloos no de Frucht un enne Städ no daut, waut doa nich Frucht droagen deit. Soo, fa Gott es daut nich bloos, daut wie sellen Jesus aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt, daut es de ieeschte Staup. Oba nich, daut wie bloos doamet dan tofräd bliewen doonen. Hee sajcht, dan sell wie Frucht droagen. Un daut, waut wie doonen, woat hee noch reinjen, soo daut wie kjennen väl Frucht droagen. Un wie aun denkjen dan aun Frucht, wie kjrieen aule Sorten Frucht ut dän Heiljen Jeist, aus wie en Galata Kapitel 5 rät daut von de Frucht von dän Heiljen Jeist. Un daut schauft en ons ennalich, oba daut schauft dan uk rut, woo wie ons haundlen dan met Menschen un woo wie dan, woo wie ons unjarenaunda treating dan, woo wie ons om sikj behoolen dan. Soo dan, aus eene Froag kjemt dan opp, wan wie dan denkjen, daut wie sellen Frucht droagen, un woo kjenn wie dan Frucht droagen? Un de Frucht, waut wie droagen kjennen, es, wan wie dan en am bliewen doonen. Een bät trigj no de vieede un de fefte Varsch gonen. Doa sajcht hee: "Blieft en mie, un ekj woa en junt bliewen. Soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan dee nich aun de Wienstock blift, soo kjenn jie uk nich Frucht brinjen, wan jie nich en mie bliewen. Ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen." Soo, hee sajcht, dän Wajch, woo wie kjennen Frucht droagen, es wan wie dan en am bliewen doonen un hee blift dan en ons. Un dan opp daut Enj von de fefte Varsch sajcht hee: "Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Oba dan onen mie," sajcht hee, "kjenn jie nuscht doonen." Wan hee de Wienstock es un Gott es de Goadna, un dan wie wellen siene Frucht droagen onen am, daut schauft dan goanich. Wie kjennen veleicht aule Sorten doonen, waut veleicht von goot aunjeseenen sent ooda aunjenomen sent, oba werkjlich Frucht droagen kjenn wie dan nich. Un een Wajch, woo wie kjennen en am bliewen, es wan wie siene Jeboten hoolen. Hee sajcht, en de 10. Varsch rät hee von: Wan jie miene Jeboten hoolen, woa jie junt von mie goot sennen loten. Jrod soo aus ekj mienen Voda siene Jeboten hool un mie von am goot sennen lot. Na, de 12. Varsch, dee sajcht ons dan aul, waut sien Jeboot es. Foaken, wan wie sent, een Shortcut to nämen, hastich sent bat doa to komen, oba dit sajcht, de 12. Varsch sajcht: Dit es mien Jeboot. Wan jie junt unjarenaunda soo goot sent, aus ekj junt goot sie. Wan wie doa mol een kjlien bät stell hoolen, een bät aun denkjen, dan woo goot es hee ons? Aus hee reed wia, om aum Kjriez to gonen, aun Golgata, haud hee sikj doa loten kjriezjen. Daut deed hee dan bloos fa mie un fa die. Un daut sajcht, hee deed daut met de Freid, waut ver am wia, jinkj hee no dän Kjriez. Hee freid sikj nich doatoo, daut hee wudd motten doa väl lieden, oba fa daut, waut hee kunn seenen, waut nu noch komen wudd, hee freid sikj doatoo. Soo goot es hee to mie un die. Hee leet sikj vespotten, aum Kjriez noaglen un veschlonen un doa soo doot moaken, gaunz soo daut ekj un du kjennen, derch dän sien Bloot, derch waut hee jedonen haft fa ons, daut wie kjennen met am toop em Himmel komen. Fa dee Freid, waut hee doa ver sikj seenen deed, deed hee daut. Soo goot es hee ons. Un dise Varsch sajcht dan, daut sien Jeboot es, daut wie ons unjarenaunda sellen krakjt soo goot sennen, aus waut hee ons es goot jewast. Nu, daut meent hia nu nich, daut wie ons sellen omsechlich loten kjriezjen, eena von aundren, wäajen daut hee daut deed, oba woo goot wia hee ons? Wan wie mol een kjlien bät kjikjen doonen, wäa Gott werkjlich es. De aulmajchtja Gott, waut aules jeschaufen haft, Himmel un Ieed un Enjel un Stieren un Menschen un hee rejieet äwa aules, mau rajcht woo woam daut aum Morjes es, wan wie oppstonen doonen. Hee haft rein aules haft hee en Kontroll. Wan wie doa een bät aun denkjen, dan woo groot un woo majchtich hee es, kaun eena meist nich halpen, daut eenem daut bloos freit, wäa hee es. Daut hee ons jerat haft. Ekj deed hia met bie de Jebädstund un wan jie Tiet haben, läst de 27. Psalm äwa. Mau mie brocht daut bloos väl Moot, väl Freid. Wäajen hee sajcht, wie haben nuscht nich, wua wie ons brucken vegrulen ooda Angst haben, wan wie en am sent. Un mie brinjt daut werkjlich Freid, wäajen wie haben foaken een Jäajenstaunt en de Welt, doa sent Menschen, waut ons veleicht nich soo jlikjen, ooda jlikjen nich, waut wie doonen ooda sajen, wäajen Jesus sien Halwen, oba wie kjennen werkjlich eene Freid haben, wäajen wäa hee es un waut hee fa ons jedonen haft. Wie brucken daut nich aula jlikjen, oba wie kjennen werkjlich eene woarhauftje Freid haben, fa waut hee fa ons jedonen haft. De Freid, waut wie nich kjennen bloos ut ons selfst sennen to kjrieen. Wie kjennen nich bloos sajen, vondoag woa ekj mie dolla freien aus jistren, un moaken schaftich kjikjen un dan wieda gonen sajen, vondoag frei ekj mie, es daut jlikj ooda nich. Oba wan wie werkjlich Jesus siene Freid en ons haben, soo aus hee sajen deed, daut wie siene Freid kjennen haben, daut hee ons dee jäwen deed en de 11. Varsch. Sajcht: Ekj hab junt dit jesajcht, daut miene Freid en junt bliewen mucht. See, foaken proowen wie ons selfst wieda to brinjen, wie motten stänen un schaufen, ons een Staup wieda to brinjen. Oba bloos ons no Jesus dreien doonen un hee sajcht, siene Freid en ons. Daut es eene gaunz aundre Sort Freid, aus waut wie ons hia to freien kjennen. Wan wie ons bloos selfst proowen to freien, mie freit daut foaken wäajen aule Sorten Dinja. Wan ekj tiedich no Hus kom von de Oabeit, daut freit mie. Wan wie eene scheene Moltiet haben to Onkas, daut freit mie. Oba de Freid, waut hee hia von rät, daut es noch gaunz sest waut. Un dan, wan wie dan een langa, schwoara Dach haben bie de Oabeit, un sent aule Sorten, waut ons Jäajenstaunt haft jejäft dän Dach. Un wan daut nich scheen jeit, oba wie kjennen werkjlich Jesus siene Freid doch en ons haben. Un daut es von waut hee hia räden deit. Nich, daut wie ons selfst motten sennen to beräden, eene Freid to haben, oba siene Freid en ons haben. Un daut kjenn wie doonen, wan wie siene Jeboten hoolen, sajcht hee hia. Un sien Jebot es, daut wie ons unjarenaunda sellen goot sennen. Wan wie ons omsech unjarenaunda goot sennen, ons omsech Leew bewiesen, dan opp eemol dan deit de schauft waut en ons. Wan dit es sien Jebot, un wan wie daut foljen doonen, dan sajcht hee, wan wie siene Jeboten hoolen, dan woat hee daut doonen. Dan kjenn wie soogoa no am komen un froagen, waut emma wie wellen. Un sajcht hee, hee woat daut doonen. Soo, wan wie ieeschtlich siene Jeboten hoolen, doamet bliew wie en am, un dan doamet, daut wie en am bliewen, dan fangen wie aun väl Frucht to droagen. Soo, wan wie dee Dinja doonen, wan wie en am bliewen un wan wie am siene Jeboten hoolen, daut eena dän aundren goot sent, un dan wäa daut dan es, waut hee am jedonen haft, dan sent hia jewesse Foljen, waut doavon komen, dan von soon Läwen es daut fieren. Daut ieeschte es et dan, dan droagen wie väl Frucht met ons Läwen. Soo aus et en dän feften Varsch sajen deit: Soo, ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen. Soo, wan wie wellen väl Frucht brinjen, daut ieeschte Dinkj, waut doavon, ooda de ieeschte Foljen, waut doavon es, wan wie en am bliewen doonen, dan sajcht hee, dan woa wie väl Frucht brinjen, wiels onen am kjenn wie nuscht doonen. Un daut tweede es dan opp eemol, dan fang wie aun, een jebädvollet Läwen to fieren. Dan doo wie nich sajen: "Oh, ekj mott noch bäden vondoag," ooda: "Oh, ekj hab vondoag vejäten, nu woat Gott mie woll strofen." Oba opp eemol dan hab wie soone Fräd en ons, daut wie ons wellen met am Jemeenschoft haben. Un daut meent dan nich, daut wie motten bloos tiedich zemorjes oppstonen, daut es goot, wan eena daut kaun, oba nich daut eena bloos mott tiedich zemorjes oppstonen, een Stekj Tiet nämen toom bäden, oba dan haft, soo aus ons Läwen dan derch dän Dach ons fieren deit, aules waut wie doonen, kjenn wie dan em Jebäd läwen. Wan wie uk ons Haunt kjneeen ooda krakjt dan Henj faulen ooda soo, ekj hab veleicht nich Tiet fa jiedet Mol ooda soo, oba derch dän Dach, een gaunzen Enj, waut emma wie dan doonen, dan sie wie en Jemeenschoft met Gott un daut wie met am vetalen, daut es dan Connection tweschen ons un am un onse Jedanken, dee gonen aun am un hee brinjt ons dan väl Fräd doaderch, wan wie met am em Jebäd sent een Dach äwa. Un daut brukt nich een Dach äwa sennen, oba wan emma ons Hoat ons met aunrieren deit, dan bloos met am vetalen, soo aus wie wudden to ons Voda. En de säwende Varsch sajcht hee: "Wan jie en mie bliewen un miene Wieed en junt bliewen, dan froacht no waut jie wellen, un junt woat daut jejäft woaren." Soo, hee jeft ons hia de Frieheit, wan wie en am bliewen. Hee sajcht, wie sellen am froagen. See, wan wie en am bliewen, dan bruck wie nich Angst haben, daut doa wäa waut froagen, soo bloos waut fa am woat perseenlich goot sennen, ooda am bloos Goots brinjen. Wan wie werkjlich en am sent, dan kjenn wie am froagen, waut emma wie wellen, sajcht hee, un hee woat ons daut jäwen. Ons woat daut jejäft woaren. Waut emma ons Hoat ons dan väabrinjen deit, waut wie dan, wan wie en am sent, daut jeft hee ons. Un doaderch, wan wie dän Wajch läwen kjennen, daut wie en am bliewen doonen, doamet brinj wie am väl Ea. De achte Varsch, dee sajcht: "Mien Voda woat doaderch jeieet, wan jie väl Frucht brinjen un miene Jinja woaren." Soo, hee sajcht, hee woat doaderch jeieet, wan wie väl Frucht brinjen un uk siene Jinja woaren. Soo, daut rieekjt nich too, wan wie bloos sajen, wie haben Jesus aunjenomen, daut rieekjt nich bloos too, wan wie sajen, wie sent aum Sindach no Kjoakj jefoaren, oba daut wie bloos, daut ons Läwen am, met waut emma wie doonen, es daut tus es met de Famielje ooda aun de Oabeit, wan wie dan Frucht droagen doonen, un de Wajch, woo wie doa Frucht droagen kjennen, es eena dän aundren goot sennen un eena dän aundren Leew bewiesen. Un wan wie daut doonen, dan brinj wie am väl Ea, wan wie dan Frucht brinjen un siene Jinja woaren. Un siene Jinja woaren meent dan, daut wie am motten hinjaraun gonen. Mie es et emma wichtich, wan ekj aun denkjen doo, en Matäus 9, Varsch 9, aus Jesus no Matäus kjeem un hee säd: "Komm, folj mie." Un hee saut doa dan un haundeld väl Jelt un deed väl Tax collecten doa. Un aus hee, doamet daut hee daut säd, deed stunt Matäus opp un foljd am no. Hee leet rein aules henjen, leet aules lijen. Un am wia daut dan endoont, Jesus haud am jeroopt un hee stunt opp un jinkj am hinjaraun. Wie kjennen nich hieren, daut hee haft jetwiewelt, ooda daut hee haft jesajcht, hee woat ieescht noch irjentwaut wellen ieescht doonen, oba hee stunt opp un hee foljd am no. Un hee wort sien Jinja doa. Un foaken denkj wie soo, wie kjennen nich sien Jinja woaren, wäajen wie haben noch too väl Lausten, waut wie metdroagen doonen, haben noch too väl Dinja, waut wie noch ieescht jlikjen opptoriemen. Aus Jesus Petrus roopen deed en däm Boot, hee säd: "Komm, folj mie no." Ekj woa die een Menschenfescha moaken. Un säd Jesus, foll Petrus doahan, säd hee to Jesus: Go wajch von mie, wiels ekj sie een sindja Mensch. Un Jesus säd: Komm met, ekj woa die Menschenfescha moaken. Wie haben foaken, ons ieejne Idee es foaken, daut wie wellen ieescht ons Läwen krakjt enjestalt haben, wie wellen ieescht aules haben aufjelajcht, waut wie jleewen, waut nich goot es, ea wie wellen ons hanjäwen toom Jesus hinjaraun gonen. Oba hee sajcht: Komm, folj mie no. Un dise Varsch sajcht hee, doamet, daut wie väl Frucht brinjen un siene Jinja woaren doamet es Jesus jeieet. De achte Varsch sajcht: Doaderch, mien Voda woat doaderch jeieet, wan jie väl Frucht brinjen un miene Jinja woaren. Dan en de 11. Varsch sajcht hee wada, sajcht hee: Dise Dinja haft hee ons jesajcht, daut siene Freid, Jesus sajcht, daut miene Freid en junt bliewen mucht un daut jie junt gaunz freien kjennen. See, wan wie daut ieescht vestonen kjennen, wäa hee es un waut hee jedonen haft fa ons, un wie am dan foljen doonen, dee Freid, waut hee dan ons jäwen deit em Hoat, daut es eene gaunz besondre Freid. Wie kjennen dan eene schlajchte Wäakj, een schlajchten Moonat, een schlajchtet Joa haben, oba dee Freid fa waut hee jedonen haft fa ons, siene Freid en ons, dee brinjt ons doawäajen väl Moot en daut, waut doa dan komen deit. Un dan sajcht hee, en de 12. Varsch sajcht hee: Dit es mien Jeboot, daut jie unjarenaunda goot sent, aus ekj junt goot wia. Dan sajcht hee en de 13. Varsch: Kjeena jeft mea Rom aun dän Näakjsten aus dit, daut hee sien Läwen fa siene Frind jeft. Un de 14. Varsch es bie mie uk wichtich, wan hee sajcht: Jie sent miene Frind, wan jie doonen, waut ekj junt jesajcht hab. Ooda waut ekj junt saj. Hee sajcht: Ekj nan junt nich mea Deena, wiels een Deena weet nich, waut sien Herr deit. Ekj hab junt Frind jenant, wiels ekj junt aules jesajcht hab, waut ekj von mienen Voda jehieet hab. Soo, hee nant ons nich mea bloos Deena, ooda soone, waut sellen siene Jinja sennen, ooda bloos hinjaraun komen, oba doamet nant hee ons uk Frind. Wiels hee haft nuscht een Jeheemnis jehoolen von ons. Nuscht nich es mea secret jebläwen, hee haft gaunz, gaunz op, haft hee ons daut jerät, waut doa passieren saul, waut doa noch komen saul. Un hee sajcht, een Deena, een Herr deit sienen Deena nich aules sajen, oba wiels wie siene Frind sent, haft hee ons daut jesajcht. Un wan wie dan denkjen, daut hee haft sikj ons Frind jenant, un dan, wan wie denkjen dan, daut hee sajcht: Kjeena jeft mea Rom aun dän Näakjsten aus dit, daut hee sien Läwen fa siene Frind jeft. Soo, ieescht nant hee ons sien Frint. Hee sajcht, eene jratre Leew jeft daut nich, aus wan een Frint sien Läwen kaun jäwen. Aus wan eena eenem sien Läwen kaun jäwen fa eenem sien Frint. Soo, hee nant ons, wie wieren nich mea bloos Menschen, waut veloaren wieren, ooda sent, waut onen Gott wieren, oba nu haft hee ons aules haud openboa jemoakt. Nu sajcht hee, wie wieren siene Frind. Un jeft nich eene jratre Leew, aus daut een Frint sien Läwen kaun jäwen fa ons. Ekj weet nich, aus daut die eene Freid brinjt, daut, bie mie daut. Wan ekj doaraun denkj, daut Jesus haft mie sien Frint jenant, un hee haft sien Läwen jejäft fa mie. Un hee sajcht, eene jratre Leew jeft daut nich mol, aus daut eena sien Läwen fa sien Frint jeft. Mie brinjt daut eene Freid. Mie brinjt daut nich bloos eene Freid, wäajen daut ekj soo denkj, daut hee fa mie Leew haft, oba daut meent dan, Jesus siene Freid es dan en mie. Ekj kaun mie werkjlich freien doaropp, fa waut hee sikj freien deit. Mie brinjt daut väl Moot, wan ekj doaraun denkjen doo, waut hee jedonen haft fa mie perseenlich. En de 16. Varsch sajcht: Jie haben mie nich jewält, oba ekj hab junt jewält un aunjestalt, daut jie gonen un Frucht droagen, Frucht, dee doa bliewen woat. Dan woat de Voda junt jäwen, om waut jie en mienen Nomen bäden. Soo aus ekj aul säd en de Na, doa läsen wie de Jroots. Hee rät uk aul von, daut hee ons wudd jäwen, no waut wie froagen deeden, wan wie en am bliewen. Un hia sajcht hee wada, daut wan wie Frucht droagen un wie en am bliewen, sajcht hee, siene Frucht, dee woat bliewen, un dan woat de Voda ons jäwen, om waut wie en Jesus sienen Nomen bäden. Daut es veleicht meist een bät schwoa to vestonen, wan wie doaraun denkjen, dan daut wie kjennen werkjlich bäden, om waut wie wellen, un hee woat ons daut jäwen. Oba hee sajcht hia, wan wie en am bliewen, dan kjenn wie froagen. Un wan wie en am bliewen, dan woat ons Hoat enjestalt sennen doafäa, fa waut sien Hoat es enjestalt. Dan woa wie uk soone Leew kjrieen, eena fa dän aundren, aus waut hee fa ons haud. Un dan, wan wie am dan froagen, dan woa wie nich selfishly froagen no Goods fa mie selfst. Dan woa ekj Gott froagen om Dinja fa, veleicht hab wie Frind, Famielje, ooda Kjinja, ooda Elren, ooda soo wieda, waut see noch nich haben hanjejäft, noch nich haben Jesus aunjenomen. Wan wie dan froagen dan en Jesus sienen Nomen, daut hee dee uk raden kaun, daut hee uk woat äa Hoat rieren. Ekj jleew dan, doamet, soone Dinja sajcht hee, hee woat daut doonen. Wie kjennen ons doa gaunz opp veloten, gaunz vetruen, daut hee woat daut doonen. De 17. Varsch sajcht: "Dit Jeboot jäw ekj junt, siet eena dän aundren goot." Soo, daut es noch, doa sent een poa Bedinjungen bie. Ieeschtlich mott wie en am bliewen, wiels hee es de Wienstock. Wie sent de Ranken. Un wan wie dän Wajch läwen un wie aunjeplagt sent bie Jesus, aule Dach, aule Tiet, un Frucht droagen, dan kjemt Gott selfst un deit ons reinjen von aule Onjerajchtichkjeit, waut wie haben, daut wie kjennen bäta un mea Frucht droagen. Un wan wie dän Wajch läwen, daut wie en Jesus sent, un am bliewen, dan kjenn wie froagen, waut emma. Un hee woat daut doonen. Doa wia een Maun, dee, ekj jleew, wan wie kunnen waut emma froagen, waut ons jankat, un Gott wudd daut doonen, un säd, zemorjes, aus mie de Boaj em Stich, wan de Sonn oppkjemt, dan diat too lang, bat de Sonn nich mea schient, de Boaj es em Stich, un säd, hee well haben, de Boaj, dee saul wajchmoven, wan de Schreft sajcht, wie kunnen, hee well haben, de Boaj saul moven. Zemorjes steit hee opp un kjikjt derch daut Fensta rut un sajcht: "Ha, doa hab ekj mie soo." De Boaj stunt doa noch. Ekj jleew nich, daut es von waut hee hia räden deed, daut wie von ons selfst perseenlich kjennen sajen: "No, mie interessieet es dit, dan woa ekj doafäa bäden, dan woat hee mie daut jäwen." Oba wan wie ons Hoat enjestalt haben no am un am foljen doonen un bie am enjeplagt sent, daut wie von am siene Fräd werkjlich en ons haben, dan froagen wie no soone Dinja, waut opp Jesus sien Hoat sent. Nich bloos soont, waut ons wudd dan veleicht jankren. Jelt, ooda Foatich, ooda Oabeit, ooda waut emma. Aul soone Dinja haft Gott jesajcht, ieeschtlich sell wie no sien Rikj trachten, un dan woat aul daut aundre woat ons aul jejäft woaren. Un Jesus sajcht, wada en de 11. Varsch: "Ekj hab junt dit jesajcht, daut miene Fräd en junt bliewen mucht un daut jie junt gaunz freien kjennen." Gaunz kjenn wie ons freien. Opp Enjelsch sajcht et, daut onse Fräd kaun gaunz voll sennen. Foaken haft eena, ekj haud de ieeschte Halft von dise Wäakj, oba ekj haud eene sea goode Wäakj. Daut jinkj uk sea scheen, wieren jewesse Dinja, waut uk rajcht jinjen, un uk, wiels ekj soo de Jäajna, dee kjeemen, dee proowden dee aules to vestieren, un de ieeschte dree Doag, daut feeld sikj uk soo, daut ekj eene sea groote Fräd haud. Oba dan Medwäakj, ekj jleew, Medwäakj Nomeddach, aus ekj dän 27. Psalm äwaläsen deed. Un dan opp eemol docht ekj soo: "Wait a minute, dit es hia, met dit woa wie nu to Enj moaken, wäajen dee, waut en mie es, es stoakja aus dee von de Welt." Un de 27. Psalm sajcht, ekj bruck dan fa nuscht Angst haben. Un opp eemol dan feeld ekj soo, dan funk mien Hoat aun to fellen met de Fräd, waut Jesus haud. Mie freid daut, daut ekj nich auleen bruck stonen, daut ekj nich bruck fighten un doonen un sennen, de Wäakj derchtomoaken ooda dän Dach, oba daut ekj kunn, wan ekj werkjlich en am enjeplagt wia, daut ekj eent von siene Ranken wia, daut hee mie wudd von siene Fräd jäwen. Ekj bruck mie nich opp veloten, daut ekj mie selfst bruck sennen stoakj to moaken ooda daut must proowen en schaufen to moaken, oba daut ekj derch sien Wuat un derch sien Jeist, ekj kunn werkjlich Fräd haben. Un dan, woo schlemm daut woaren deed bie de Oabeit ooda en de Famielje, wua emma eena dan es, waut emma doa aungonen deed. Oba wan eena enjeplocht es bie Jesus, dan brinjt opp eemol, wan eena sikj doa to hanjäwen deit, dan opp eemol dan felt eenem sien Hoat opp met de Freid, waut eena ieescht goanich jewist haud, daut eena kunn han. Un krakjt soo uk, wan eena Ploagen haft, wan eena jewesse Aunjewanheiten haft, waut eena nich well mea metdroagen ooda soo, wan wie ons aunploagen doonen bie Jesus, dee haft de Krauft. Hee sajcht, wan dee, waut en ons es, es de Heilje Jeist, dee es stoakja aus waut dee, waut von de Welt es. Wie kjennen ons doa gaunz opp veloten. Wan wie aun am bliewen, dan wie kjennen froagen, waut emma wie wellen. Wan wie dan soone Dinja metdroagen doonen, waut doa schwoa sent, un doa sent väl, waut wie kjennen oppräajen, oba wie en dise Welt, doa sent soo väl Trubbels, wua eena kaun stuck bie woaren, oba wan wie ons aunjeplocht loten bie Jesus, wan wie eent von de Ranken sent, waut en siene Wienstock es, dan sajcht hee, dan woat hee ons siene Fräd jäwen. Wan wie dee Fräd en ons haben, dan kjenn wie soone Dinja auflajen un toochloten. Nich daut et dan woat leicht sennen, oba dan kjenn wie daut. Derch siene Krauft un derch sienen Jeist, dan kjenn wie daut doonen. Mie brocht daut väl, väl Fräd, aus ekj doaraun denkjen deed, daut ekj nich bruck proowen, auleen soone Fräd to haben. Daut et derch Jesus kjeem, siene Fräd en mie. Nich miene Fräd ut mie selfst, oba Jesus siene Fräd en mie. Daut ekj daut nich auleen bruck doonen. Ekj well junt hooren, wan jie Tiet haben, de 27. Psalm äwaläsen. Mie brocht daut väl Moot. Wan jie Tiet haben, doa, even vondoag Nomeddach ooda wanea, dan dän äwaläsen. Ekj kjrieech doa väl Moot bie un mie brocht daut väl Fräd. Lot ons toom Schluss noch aula toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht, Herr. Wie danken die fa wäa du best. Wie feelen ons foaken goanich wieet, daut wie die kjennen Voda nanen. Daut wie kjennen sajen, daut wie eent von diene Kjinja sent. Wäajen wie feelen foaken kort. Oba wie weeten, Herr, daut du hast ons jesajcht en dien Wuat, daut wan wie en die bliewen doonen, daut wie kjennen dan diene Fräd en ons haben. Wie danken die, Herr, fa woo leeftolich du best to ons. Wie wellen die danken, Herr, daut du ons hast soo väl Rezepta jejäft, fa woo emma wie derchgonen doonen en ons Läwen, daut wie daut kjennen en dien Wuat finjen, woo wie daut kjennen daut äwastonen. Un woo wie kjennen diene Krauft kjrieen toom läwen un toom wiedakomen. Oba uk wan wie eene Wäakj haben, waut doa schwoa es un väl Jäajenstaunt haben, een Wajch ooda dän aundren, oba daut wie kjennen derch die un derch diene Krauft kjenn wie daut äwastonen. Kjenn wie wada Fräd haben. Diene Fräd kjenn wie haben en ons. Wie danken die, Herr, daut du hast die loten aum Kjriez näajlen un daut du jestorwen best un fresch wada best oppjestonen, soo daut ekj un jieda eena, waut die aunnämen deit aus perseenlicha Heilaunt, daut wie kjennen met die toop daut Himmelrikj oawen. Daut wie werkjlich kjennen eent von diene Kjinja jenant woaren. Herr, wie danken die, daut du soone groote Leew hast fa dise Welt, daut du dienen eensjen Sän schekjen deetst, daut nich eena darf veloaren gonen, oba daut aul dee, waut aun die jleewen, daut dee aula kjennen daut eewje Läwen haben. Un Herr, wan wie doaraun denkjen, waut du hast jedonen fa ons, wie freien ons doatoo. Wie freien ons, daut du best de aulmajchtja Gott, daut du äwa rein aules rejieren deist. Un dan, waut fa eene Akj en dise Welt daut es, oba du best gaunz en control. Du rejieescht äwa aules. Un wie derwen nich Angst haben, waut de Menschen woaren ons doonen. Wäajen du best gaunz en control. Wie danken die, Herr, fa diene Leew fa ons. Wie danken die, Herr, daut du soone Freid hast, wua wie kjennen von haben, von diene Freid. Daut onse Freid kaun doawäajen gaunz voll woaren, wan wie uk schwoare Tieden derchgonen, oba daut wie von diene Freid kjennen haben, daut wie ons doch kjennen gaunz voll freien. Wie danken die, Herr, daut du diene Kjinja nich auleen loten deist, oba daut wie emma kjennen no die komen. Aulewäajen, wua emma wie sent, daut wie kjennen ver dien heiljet Aunjesecht komen, daut wie kjennen no dien Jnodentroon komen un daut du ons emma hieren deist. Wie freien ons doatoo, Herr, daut wie kjennen no die komen, daut du ons Voda best. Un wie freien ons doatoo, Herr, daut du ons latst von diene Freid haben. Wie danken die, Herr, derch Jesus sienen Nomen. Amen.